Салам-маршалла ду, вежарий, йижарий. Тахана вай юха тӀекхойдар ду вай нохчийн къоман дахар, вад, гӀиллакхаш, ламасташ хьокъехь дистхир ду вай. Вай нохчийн къоман дахар цхьа бела йоцуш дӀахьош дац. Вай дайша чӀогӀа леррина лелош хилла дуьненан дахар. Цу хьокъехь олуш цхьа хӀума а ду, нохчи хила а хала ду, нохчи а хила чекхвала готтар хала ду олуш. Масала, Дала вайна магийна дац хьайбанах тардала, оцу дийнатах тарлуш адамаш дан ма дай вайна юкъахь дуьххьал дӀа. И гай дузар, дебар бен, кхин Дала тӀедехкина декхарш баш кхочуш ца дича, корта а ца лазаш, бала а боцуш. Ткъа вай дайшкахь дуьйна нохчийн къоман юкъахь хӀора сега оьмарехь, шен хене хьаьжжина лелош декхарш а хилла, тӀедужуш жоьпаллаш а хилла. Аса оцу тидамехь «Дахаран даржаш» аьлла цӀе тиллина билгалдаьккхина, баьккхина бу ворхӀ мур божаршна, ялх дахаран мур зударшна, ас царах «Дахаран даржаш» аьлла. Масала, божарий бералла дӀакъаьстинчул тӀаьхьа 15-ра бевлча я юкъаехкар олу вай цунах, кӀант стаг бохуш долу хьалхара дарж, дахар дарж тӀеоьцу цо. Цул тӀаьхьа хӀусамнана ялайо цо, тӀаккха хӀусамда, цуьнца цхьабосса нуц бохуш долу дарж тӀедужу цунна. КхозлагӀа тӀеоьцуш долу даржа цуьнан берийн да хуьлу. ТӀаккха марда я стунда. Цул тӀаьхьа деда. И деда дарж леррина билгалдаьккхина, цуьнан ладамалла ас хӀунда хӀоттийна, цхьа кхечу къаьмнийн суна кӀезиг хаалуш долуш, тамашийна гергарло ду берийн бераца вай дедай, берийн берийн юккъехь йолу марзо. Тамашийна хаза гергарло ду. ТӀаккха кхин а хӀун ду аьлча, оцу берийн берийн кхетам кхиор болх шена тӀеоьцу дедас дукхахьолехь. Дас, нанас а ца дечу агӀор оцу тӀехь Ӏаламат шуьйра болх беш, цхьана агӀор и деда накъост хуьлий, цунна тӀехӀуттий оцу берана дас-нанас вас йича а дог хьошуш, вукху агӀор дуьненан дахаран некъаш довзуьйтуш, даим хьехам беш, шегара масал гойтуш, иштта дарж ду деда бохург. ТӀаккха йолхалгӀа даржа дахаро тӀедожош долу и воккха стаг. Воккха стаг вай цуьнца цхьабосса маьӀна долуш, къано олуш дош ду вай. Цхьадолу къоман ма-хиллара, дуьххьал дӀа къано а хилла чекхдолуш дац вай воккха стаг бохург, дарж ду иза. ХӀунда аьлча дуккха а тӀеэца дезаш хӀуманаш ду цуьнан, воккха стаг цӀе теллича. ТӀедужуш жоьпаллаш а ду цуьнан, дуккха а дита дезаш хӀуманаш а ду. Ткъа тӀаьххьара дарж верас. Верас иза шен коьртах жоп делла ца Ӏаш, шен цӀийнах болчу нахах массарах жоп луш волу гӀо диканехь хьалха тоттуш, муьлхха а хилам къасто безаш, мах хӀотто безаш, иштта дарж ду верас. Ткъа зударийн даржаш цу кеппара хьадогӀуш йоӀ стаг, хӀусамнана, нус цхьабосса, цул тӀаьхьа берийн нана, тӀаккха марнана я стунан, цул тӀаьхьа ненан, денан, йоккха стаг. Иштта оцу ялх даржехь чекхйолу зуда. Ас царах даржаш хӀунда аьлла? Ӏедало я наха гуллой, хӀара дарж ду хьоьгахь олий, хьакховдош, тӀедожош дарж дац и. И даржаш дуьненан дахаро ша тӀедохкуш ду. Оцу хӀора даржехьа шен-шен хазалш а ю, доккха маьӀна а ду, халонаш а ю, жоьпаллаш а ду, дуккха а декхарш а ду, шена мел хала далахь, цхьадолу хӀуманаш дӀакъаста а, дита дезаш а хуьлу. Оцу шен хене хьаьжжина Дала хан яьхйинчунна хийцамаш бан безаш, синӀаткъамца а хийцамаш хуьлу цуьнан, духарца а, леларца а, дечу къамелаца а, шен-шен дарже хьаьжжина, иштта чекхволуш волу стаг, вай цунах йоккха цӀе йоккхуш, къонах ву иза олий, айвеш хилла, и вас хала воккхий, гӀонехь, диканехь, юьртахь, цхьаверг махкахь цӀе а йоккхуш, оцу шен-шен даржехьа, шега догӀург дуьйцуш, лелош, шега ца догӀург дӀакъаста ницкъ кхочуш чекхваьлла стаг, цунна и йоккха цӀе йоккхуш лакхавай, ала дош долуш, яккха цӀе йолуш стаг ву олий. Ткъа вай оцу тайпана и даржаш леррина лерадар хӀун ду аьлча, вай къам даима а халонгахь лаьттина къам ду, вай ваьшна паргӀато ца елла, бен дӀа а доцуш лела пурба ца делла. Цундела вай къам мел яккхий халонаш тӀейиттича а, къематде, дуьненан дахаре диллича, къематде ду-кх хӀара олий, оццул чӀогӀа бала тӀебеача а, чекхдовла Дала ницкъ луш хьадеана къам ду вай, и гӀиллакх, оьздангалла бохуш долу оцу шина дешан маьӀна вай цкъа а цкъа церан мах божийна а бац, лахбина а бац. Ткъа муьлххачу а къаьмнаш юкъахьа вай ваьш билгалдаьккхина ца Ӏаш, кхечу къаьмнаш вай билгалдаьхна хӀуманаш ду хӀинца ас дуьйцуш дерш а. Масала, Тайми Биболта, дуьненна а гӀараваьлла волу Александр Сергеевич Пушкино цунах лаьцна дуьйцу-кх, шена уллехьа ларваш гӀо деш, шена хьошалла деш лелла волу, тхо шуьне хевшича, тамашийна дара цуьнан рицкъах кхетар, боху оцу Пушкино. Ала йиш яцара, и хӀума юуш ву аьлла. Юха а ала йиш яцара, цу хӀума ца юу аьлла. Оцу тайпана тамашийна оьзда дара цуьнан шуьнехь Ӏар олий. И тайпа мехаллаш вай къомаца хилар, иза боккха бахам бу. Нагахь санна вай тӀедогӀуш долчу чкъурана и мехаллаш хьаэца я кхетам ца хилахь, я цхьана агӀора иш бисахь, оцу даржашна тӀе ца кхуьу шаьш, мичахь муьлхачу хан тӀехӀоьттича, муьлхачу даржехь хӀун лело деза ца хууш, тӀаккха вай къам Ӏаламат боккхачу эшамехь хир ду. ТӀаккха суна цхьа хӀума билгалдаккха а лаьара, оцу даржаш юкъахь къаьсттина жоьпалле дарж муьлха ду техьа аьлча, 15-ра валар ду аьлча а галвер вац, хӀунда аьлча бераллах дӀакъаста чӀогӀа хала ду. Суна дукха нах билгалбевлла, 50-60 шо кхаччалц хьалабахана болу оцу бераллах кхоччуш дӀакъаста ца луш, и бералле билгалонаш гучуйийла. ХӀан-хӀа, берийн да коьрта жоьпалла цуьнгахь ду, дахаран коьрта халонаш тӀеюжуш цунна, аьлча, тӀаккха а галвер вац, муьлхха а хьаэцча а, и даржаш Ӏаламат чӀогӀа жепаллин даржаш ду-кх уьш. Зударшна юкъахь, схьахетарехь, уггара хала дарж, жепаллин дарж, иза мера зуда хӀоттар. Мера зуда хилча, цо гой хьуна цхьабосса цунна тӀедужу нус бохуш долу декхар. Несалла лело, оцу несаллица чекхъяла чӀогӀа хала ду. Лулахь, кулахь, марзхошца, массо а агӀорра Ӏаламат чӀогӀа ларъяла езаш ю нус, шен дуьххьара яккхийтина цӀе чекхъяьлча, цунах тӀаккха вай хӀусамнана олу. Гой шуна вай нохчийн мотт а мел чӀогӀа кӀорге маьӀна долуш, шоралла йолуш бу. Оцу несах вай нус аьлла ца Ӏаш, хӀусамнана цӀе ю вай, цӀийнан нана цӀе ю вайна, тӀаккха сте ю олу вай. И сте ю бохург уггар лахара тӀегӀа ду, шен тӀедехкина декхарш кхочушдеш, нахана еза а езаш, лулахь, кулахь чекхйолуш йолчунах вай йоккха цӀе туьллу хӀусамнана олий. Иза еза цӀе ю. Иштта оцу хӀора дарже шен-шен дахарехь маьӀна ду-кх.